Mukariri giti wa ngwataniro ya arimi ba kaua rungu rwa New KPCU norotete arungamiri ba societies niuntu bwa wamba bwa kaua buria bwithirite bukioneka kuthundia. Akiaria Hassan Kithinji augite buria kaua gaka kethiritwe gakiiwa guti nkanja kuri muntu ukwithirwa ari ndene na ugutethereria kiri wamba bubu. Aritie jaja ari wodini ya Magumoni aria oritie arimi kwendia kaua gukurukira New KPCU. Bubu ni ta buria tukwirwa ni Samuel Kaishima. Afisa ba kiama kia wendia bwa kaua New KPCU ibenderithitie kampeni ya kwaraniria na arimi ntere cia Munga wadi ya Magumoni batongeretwe i mukariri giti wa kiama giku Hassan Kithinji. Kithinji nameneretie arugamiri ba iwanda bia kaua akiugaga ibo bagwatanagira kwijira arimi kaua iwandani bira kwigitwe kuri na makarika ta mamu. Ningwiciria ni bwigwite kaua gakiiwa utuku. Riu ukarigwa kaua karairwa atia? Ni tokeja kwandika watchman. Riu andike watchman, rukiri wije wire into itiku. Kwogu ningwiciria thaa iria gwatuika New KPC kura mandate ma monthe yanenkerwe ni thirikari, ona wamba uu wa kaua ningwiciria ukathira. Indi Kithinji nauritie arimi baba bambirie kwendia kaua kao kiri New KPCU. Nkuruki akiugaga ati kiama giki gikabatetheria kuthiria thina ino na cingi imbingi iria bakurukagira. Ti yu tutijite kurwa na babetagwa private sectors, tutindwa nabo. Kwogu muntu atigakwire acerete kugura mucemanio, ukwira ati utikaire kawa kwa urita Kawambola. Ntijite kurwa na muntu wetagwa Kawambola. Mbijite kuromithia murimi, nikenda nontu interest yakwa ni murimi aukirie maisha mae. Na agwate kiria thirikari imubangirite. Sinaelewanwa? Au no akaumua. Kithinji nauritie mbeu mbithi bathungire urimini bubu bwa kaua kenda babuthithia mbere kinya mianka ya nyumani. Mono mono ajiari, mono mono baba barimaa kaua, ni batige kwenda kwiumia na migunda. Nontu ukaumia na migunda, ukaria murimi wa kaua na wina ana, gaira mwana kaua, mugaire kitu kidogo, nikenda umba kumureta gikaua. Ni nontu thaa iria gwatuika ni agukenda kaku, na ni agukenda kae, mauntu mau ni mauntu mamega, na ikenda gutuika untu baba beku ni baba betu na baba betu ni kabatiite, batiga still kaua ke in life. Nontu gwatuika no bagatuika ni bakumiria, na batikwenda mauntu mamwe ni maumira, ni kwinyiria kaua ni kao, ni bagerie kwairana migunda kidogo, tiga kuria tuge mwana ni mugunda unde, bagerie kunengera mwana stem kidogo, nikenda bagu introduce mwana ki urimi wa kaua. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.